E personanan aki a mustra interes evidente pa amplia nan konosementu di energia solar i kon ta instalá e ekiponan en kuestion, un materia ku kada dia ta mas popular. Elmar na momento di kuminsá profundisá den aspekto solar a ripará falta di enseñansa adekuá, p'esei e tipo di kursonan aki. Elmar ta presentá un kambio agresivo den su maneho pa loke ta asina yamá distributed generation. E kompania awor ta tolerá mas kilowatt na instalashon riba su ret i ademas ta paga e surplus ku kualke konsumidor tira bèk riba e ret. Un insentivo ku ta karga apoyo di gobièrnu den kuadro di e maneho di energia sostenibel i kontrol di gastunan di utilidat. E plaka ku por ta ekonomisá ku e kambionan pa un web mas efisiente den produkshon ta pone ku esaki por bai bèk pa komunidat den tarifanan mas abou. Esei ta e pensamentu ku ta identifiká Gabinete Mike Eman. Datonan di Ofisina Sentral di Estadístika ta mustra ku aproksimadamente 25% di e pakete total di gastu normal di un famia komun ta bai na awa i elektrisidat. Awor por komprondé e insistensia pa baha e tarifanan e aña aki pa duna kontenido di a kalidat di bida di famianan. Importante pa no subestimá e tamaño di e redukshon di tarifa ku por nifiká un tersera parti di e gastu di awa, por ehèmpel. Ora bo ta papia di un rebaho di awa di 33%, ta algu sumamente grandi. Ta komo si fuera ku bo ta bisa den diesdos luna ku bo ta paga bo awa, awor aki eigenlik Ekivalentemente, e ta entre shete ku ocho luna so bo ta paga. Ke mende ba spar kuater luna ora bo ta papia di 25 pa 30, 33% di un rebaho. Di elektrisidat esaki ta na 16%, pero e diferensha ta sinta ku pa produsí awa via e seawater reverse osmosis, einanan bo ta usa muchu ménos fuel oil ku tabata wòrdu usa anteriormente dor di e proseso di seawater reverse osmosis. Esun di elektrisidat, einanan e ta usa ménos, pero e kambio no ta mes grandi ku esun di awa. Einan nos a bai for di un sistema kaminda bo ta disalina awa dor di destilashon, nan ta yam'é e multi-stage flash unitsnan ku tabata tin einanan, i awor ku nos ta bai e ora den enginesnan recip. Ku ta resiproká i ta generá e ora ei e energia pa bo turbinasnan. Esaki tin un redukshon di fuel tambe supstansial, pero no mes grandi ku esun di awa. Ta p'esei e rebaho di elektrisidat un tiki mas abou. Pero nos ta orguyoso pa bisa tambe ku web i Elmar ta produsí i distribuí Un produkto ku ta eksistí di dos komponente, ku ta awa ku elektrisidat, di kalidat sumamente haltu i hopi stabil, hopi mas stabil i di kalidat hopi mas haltu ku bo bisa tur lugá den nos region. Laga nos ilustrá esaki un biaha mas. Den web e plantanan klásiko di desaliniashon via evaporashon térmiko a habri kaminda pa dos planta di seawater reverse osmosis, ta unidatnan ku no ta usa kombustibel. Awor web ta kubri 75% di e demanda total di awa via produkshon di e plantanan aki. E plantanan di reverse osmosis ta aproksimadamente 70% mas efisiente ke plantanan di desaliniashon. Adishonalmente, pa produsí koriente, tres mashin di e tipo Recep ta tumando lugar di e sistema di boiler i turbina generator. E motornan Recep ta 40% mas efisiente den e uso di fuel oil kompará ku un efisiensia di 28% di e sistema boiler-turbina generator. Ademas, Histórikamente e ta asina ku gobièrnunan den pasado semper tabata tuma dividendo di e kompanianan di utilidat. Esaki tabata un parti sumamente grandi pa tapa e nesesidatnan finansiero den un presupuesto. Gobierno, Gabinete Mike Eman a dicidi na inicio di gobernacion cu e gobierno aki no ta bay tuma dividendo di e companianan di utilidad. Simplemente e efecto cu un dividendo ta pone riba costo di awa cu electricidad ta sumamente halto y nos ta preveni di haci esaki pasobra di e manera ey e companianan di utilidad Por purba stabilisá e preis, e efekto ku tin internashonal riba e preis di awa ku elektrisidat mas tantu ku ta posibel. Gobièrnu di Aruba a disidí laga e dividendo pa ku e kompanianan no kere uit na gobièrnu, dje manera ei Uri por ahustá e preisnan mas mihó ku ta posibel den benefisio di e konsumidornan. Den pasado, histórikamente por a mira dividendonan sumamente haltu a wòrdu kubrá. Durante un gobièrnu anterior. E gobierno anterior pa 8 aña a haya mas cu 250 miyon florin na dividendo. Si tuma 250 miyon florin aki, comparti'e den tur e clientenan, por ehempel di awa cu electricidad na Aruba, durante 8 aña largo, tur aña por a duna cada cliente casi 1000 florin bek. E gasto di utilidad cerca aproximadamente 60% di comunidad ta mas o menos 25% di presupuesto familiar. Famianan cu no ta hiba cas mas cu 2.500 pa 3.000 florin. Si awe gobierno tabata cobra dividendo, e gobierno lo tabata cobra, por ehempel, un 4 miyon florin pa aña mas for di companianan cu awe no ta hasi. Tambe como no solamente minister di Energia y Utilidad, pero tambe como minister di Finanzas, tabata e caminda di mas facil. Cobra dividendo y yuda cu e presupuesto. Gobierno, gabinete Mike Eman a dicidi no bay tuma dividendo, paso nos kier den momentonan dificil, esaki no tin maneho cu tin cu ehecuta, lag'e na companianan cu nan bay prijs, stabilisa e prijs mas tanto cu posibel. Esey a yuda grandemente, paso ta 40 miyon menos, bo ta laga pueblo di Aruba paga. Anto, sigur den momentonan dificil financiero, economico di un pais, pa stimula economia, mescos cu a reduci e BBO, mescos cu gobierno ta empuha economia pa un recuperacion di economia, e dividendo lag'e den cu ta baha e prijs di awa cu electricidad, tambe un estimulo pa poder di compra y tambe pa e economia por haya toch un tiki mas oxigeno, un tiki mas aire pa e recuperacion por tuma luga. Na momento cu WEB ta haci esfuerso pa produci energia mas eficiente y bira mas independiente di uso di fuel oil, y na momento cu hunto cu gobierno ta aplica formulanan pa baha e tarifa di utilidad y mehora e poder di compra di ciudadano, e ultimo aki tambe mester asumi cierto responsabilidad pa su consumo y no exagera esaki innecesariamente. Supply side management ta produccion di awa cu electricidad, distribucion di esaki pa cada cliente na Aruba. Y nan gobierno hunto cu compania di utilidad ta haci lo maximo pa stabilisa e prijs, wanta e prijs mas abou y caminda por rebaha e prijs mas tanto cu posibel. E parti di demand side management ta esnan cu ta demanda e producto, cu ta consumi e producto. Y ta pesey nos a bin cu un plan total, hunto nos ta spaar. Caminda compania di utilidad hunto cu gobierno a cuminsa un campaña pa educa, informa pueblo di Aruba. Paso, na fin di dia, e mester por keda cargabel y nos mester usa corecto. Mundialmente, regionalmente, estudionan a wordo haci di expertonan renombra, cu ta mustra na parti di demand side management, bo por baha e costo y e consumo cu por lo menos 25%. Anto, ta algo sumamente importante. Di manera m'a bisa awor, cu e rebaho, por ehempel, di awa di 33%, esey ta significa di bay 2 luna pa aña, bo ta bay 7 pa 8 luna efectivo. Kiermen bo a scapa 4 luna. Si bo por baha e consumo di awa cu electricidad, no paso no ta usa, pero con usa mas efectivo, mas eficientemente na cas tambe. Anto, bo por baha 25% por lo menos. E rasonamento di Minister di Energia y Finansa ta aplicacion di matematica simpel na beneficio di consumo residencial. E reduccion di aproximadamente 33% di tarifa di awa riba un aña efectivo ta mescos cu bo ta paga 8 luna na luga di 12 na tarifa di awa. Ta den man di propio consumidor pa reduci su consumo te un maximo rasonabel di 25% adicional. Den otro palabra, riba base anual, bo ta spaar 3 luna extra. Y nos tambe, como gobierno, conhuntamente cu e compania di utilidad, ta stimula esaki mas tanto cu posibel y tambe tambe cu incentivo di impuesto, por ehempel, pa cumpra aparatonan cu ta mas eficiente, cu ta usa electricidad menos, pa e mesun efectonan cu bo tin na cas, si ta un frigidaire, si ta un airco cu un inverter, si ta otro appliance nan cu ta kostenbesparend, door cu ta usa energia menos, anto nos ta awor aki trahando riba ley pa reduci e impuesto di importacion di esakinan, cu hopi bes por ta 12, por ta 24%, 26%, pa rebaha esakinan te na 2%. Kiermen un incentivo sumamente grandi pa e consumidornan tambe y ta bira algo sumamente Atraktivo i pagabel pa ora nan hasi nan kompras i nan kumpra nan appliancenan, nan aparatonan, nan buska esun ku tin e green label ku lo bin den remarke pa un impuesto di importashon na 2%, ku ta un rebaho supstanshal. I meskos ta konta tambe pa esnan ku ke hasi uso di energia alternativa, windmolens, zonnepanelen, panelnan solar. Ya kaba gobièrnu a baha esakinan kaba te na 2%. I asina ki nos ta purba di stimulá mas tantu ku ta posibel pa nos kontrolá e demand side management kaminda tin un oportunidat pa nos por baha nos konsumo ku 25%. Entretanto e interes pa energia alternativo ya no ta un kuriosidat mas. Den e kuadro ei, Elmar a tuma un paso inteligente pa eduká esnan ku lo instalá e ekiponan ku Elmar mes lo bende pa generá koriente usando solo. Ademas, e ta kada dia mas interesante ku redukshon di tasa di importashon riba unidatnan pa energia sostenibel i e Distributed Generation Agreement. Un insentivo grandi pa residente ku ta usa energia alternativo ta duna bèk e surplus. Elmar ta paga e surplus aki na 85% di loke a kobra. Ademas, Elmar ta modernisá e ret di distribushon pa esaki ta mas inteligente den futuro atrabes di uso di teknologia nobo. Ta p'esei e aña aki, por sierto, nos tabata tin e Green Conference ku tabata bai over di Smart and Sustainability. Paso, pa bo hasi algu sostenibel, bo tin ku tuma desishonnan sabí. I e desishonnan ei mester por ta desishonnan rápido ku mester por tuma lugá ku otro. Kaminda un kliente na kas lo haña informashon any time of the day kiko su uso ta, si e ta usando dimas, kiko e tin ku hasi pa baha e usonan aki. Na fin di dia e ta spar tambe riba su gasto di awa ku elektrisidat. Asina tin, por ehèmpel, e parke di Molina di dos ku gobièrnu ta trahando riba dje, tin e parke solar na aeropuerto ku ta bai ta e úniko den Karibe ku ta bai tin esaki, si no ta mundialmente, tin e waste to heat conversion plant ku ta bai bin na e planta di desperdisio i asina tin hopi mas proyekto. Tin por ehèmpel e proyekto ku nos a instalá awor aki un parke, un laboratorium solar na EPI pa e muchanan di skol, tambe e hóbennan por haña eksperensha, por haña edukashon riba energia alternativa, pasobra ta nan ta esun ku tin ku karga e vishon aki den futuro i nan tin ku bai hasi gran parti di e kambio di e direkshon ku no ta solamente Aruba ta bai, pero mundialmente tur hende ta focus pa bai den e direkshon aki, pasobra si bo no hasi el e implikashonnan pa kada pais su ekonomia ta bira sumamente grandi. Aruba ta enfoká riba un maneho total di energia. No ta un kompromiso únikamente pa energia sostenibel, sino un kompromiso pa ku un sosiedat sostenibel, ku mester tradusí den mas ku progreso materialista, sino progreso den e kalidat di bida. Aki ta definí e forma ku Aruba ta asumí responsabilidat pa nos planeta i pa futuro generashonnan. Nos ta hopi ambisioso i sosionan global ta brasa e vishon i e ideanan, pasobra e pasonan ku ta tumando ta importante pa konservá mundu. Ku na aña 2020 nos ta trahando pa Aruba ta 100% sostenibel dor di energianan alternativa i esaki semper lo por bai ku un tiki uso di si ta gas, si nos haña gas den awanan di Aruba òf si nos ta bai tin LNG, pero esei ta pa periodonan transitorio kaminda nos ta keda baha tambe mas tantu e uso di energia dor di rekursonan fosil. E ta sumamente importante pasobra nos no solamente ta kontribuí na e famianan na kas, negoshi, kosto di operashon na Aruba, pero nos ta kontribuí tambe di hasi e mundu den su totalidat mas limpi i pone ménos komponentenan, ménos produktonan malu den aire ku tin su efektonan pa medio ambiente total na mundu.